Acompáñame a este proceso de ajuste para un formón japonés. Primero sacamos el anillito y lo limamos bien para sacar todas las asperezas. Después de esto nos vamos a ir al mango. Acá le tomamos la medida para saber hasta dónde más o menos iba a entrar y golpeteamos un poquito achicando el diámetro. Esto con mucho cuidado para no pasarse. Colocamos el anillito y lo vamos a hacer bajar. En este caso hicimos una plantilla ahí bastante improvisada. Y antes de empezar a dar esos golpecitos, los puse en agua. Para después darle todos los golpecitos con mucha suavidad y parejo para formar como una especie de honguito que cubre todo el anillo.